Нохчийн зудчун кхоллам а, нохчийн зудчун дахар а уггар халчу зерех чекхъюьйлуш ю и, шен доьзал, шен гонахьарнаш бахьана долуш. Ткъа доьзал бацахь, я гонахь накъост, къинхетам бан а, дог лаза а, дог эца а цхьа а воцуш йисча и зуда, шен яхаро дакъаза яьккхина, шен кийрара дог а адамашна дӀадала кийча йолу нохчийн зуда. Шераш къарйина жималлех, хазаллех, куьцах а юьхьана, цуьнан дикалла когаш хьоьшуш, муьлха ирсе мур дагалоьцуш тевжа иза набарна? Муьлхачо дог ловзадоккхуш ойланца самайолу иза? Стена я хьенан дуьхьа еха иза? Муьлха ю цуьнан дахаран къайле? Лараме йижарий, карадойла-кх шуна хӀокху киншкийн турпалхочуьнца селийтина вастех хӀора шайн ойла а, гӀайгӀа а, ирсан орам а, лаамаш а. Зуда кхоллаелла, цуьнан бух хилла бу. И зуда суна иштта гина ю, но суна цуьнан ойланаш, цуьнан дахарх къаьстина хууш хӀума хилла дац. Делахь а иштта массара а, цуьнан хаза ца хиларе, цуьнан цхьа шен дуьхьа яхар ца хиларе, иштта едда хьаьдда вай нохчийн зуда муха хуьлу, цуьнан доьзал бацар, цхьа иштта товш, чӀогӀа леррина цо лелош, иштта цуьнан хӀусамда а вара. ТӀаккха массара а цо и хӀунда кхобу те, и хӀунда Ӏаш ю те, олу иштта цхьаъ. ТӀаккха даима ойла кхоллало сан и, хӀун бахьана ду те зудчун яхар, стенах самукъадолу те цуьнан, дӀавуьжуш цхьа ойла хила еза цуьнан, гӀоттуш цхьана хӀуманна дуьхьа гӀатта еза иза. Цхьа сатийсам хила ма безий оцу зудела, берашдела. Иштта дӀадолуш цуьнан тӀехула оцу зудчун, иштта цуьнан васт хьалха лаьтташ дӀадоладелла ду иза. Хьан хетарехь, и адам тӀехьаьжча мел хаза дацахь а, цуьнан вайна иза хаза ца хета, масане хуьлу иза. Но цуьнан са, цуьнан дог хаза а долуш, иза нехан санна хьал долуш, синкхетам болуш хилара иштта цу тӀе тевжина. Иштта суна гайта, сан бӀаьргашна, сан дагана, сан кхетамехь хетарехь иштта хилла ю кхоллам. Муьлхха а яздархочо дуьххьара шен турпалхочун васт хьоьгучу заманчохь а, оцу Ӏалашонна тӀевуьгур ву-кх ас олий, нийят хуьлу цуьнан. ХӀинца хьуна ма лаарий, дӀа чекхдалий оцуьнан бакъахьа хилар я харц хилар, цхьа турпалхой буй оцу тӀехь мел берш? Хьан хетарехь, кхечу тайпана и хилча, суна хетачу агӀор хир дацара, чекхдер дацара аьлла хета суна иза. Цу зудчун яхар, цу зудчун кхоллам. И массарна а Селита дагчийжар хӀун бахьана хета? Муьлхха а еш болуш верг безам кхоллуш бу хӀокху. ХӀун бахьана ду цуьнан? ХӀунда аьлча ша шена тӀехӀотта гуьнахь доцуш аьлла вай. Карарчу хенахь хьелаш дукха доьзалш къаьста, шен бакъо тӀеяккхалуьйтий хӀусамнана юхуш. Кхо Селитас и бакъо шен когаш бухь ю. Вай наноша ма-аллара, когаш бухь ю цуьнан бакъо. Делахь а еза кхоьллина-кх и, ешархошна еза-кх и, хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна и езар? Цхьаццаволчо хьайх дуй хьан олий, нана, и со яц. Юьхьанца суна а моьттура хьо ю. Делахь а, хуьлу хьан биографияра цхьацца хӀуманаш цу юкъе дахаза ца дуьсу уьш. ТӀаккха хьан сица гергара ю суна иза, цуьнан ойланаш гергара ю суна. И ду цхьаъ. ШолгӀа, цуьнан цхьанне адамца хьагӀ яц цуьнан, цабезам бац цуьнан. Цуьнан адам деза, шеца мел чӀогӀа къиза верг а, шеца вон верг, муха эр ду вай, шен сий ца деш, ша ца лоруш верг а, цуьнан цаьрца мостагӀалла дац. И адамца, адам дезаш ю иза. ТӀаккха цо ша шен кхетамехь оцу адамаш дӀа а хӀиттош, хӀоранна шен-шен йогӀуш йолу меттиг хаьа цунна, цо ша уже оцу адамийн васташ кхуллуш, ша йоло и, цхьа шен дуьнене хьежам болуш. Оцу кийсак юкъахь ду-кх хьан чӀогӀа гӀоьттина ду-кх цуьнца мардай, марнанай. И мардай кӀелвисча оцу тӀамо тӀом болу-кх хьан эццахь. И тӀом бу и кӀелвисча мел леррина хьожу и. И хаттар, и массеран а хьалха и хаттар кхоллу-кх, хӀунда яц шена динарг эццахь, и деэшна висинчохь дӀа хӀунда ца доькъу олий, хета массарна а къиза дегнаш долчарна. Уггар хьалха хьан хетарехь и нохчалла хуьлу цуьнца. И дуьххьара и чуьра арайолучу хенахь, цуьнан бертаза делахь, и ша оцу нехан цӀен тӀе яхча, ша цу дӀакхаьччий хууш, уьш тӀе а лоций, ша дерриге а ша царна дӀа а лой, яха ма ехи и, цуьнан нанас и ара йолуш, цунна деш долу хьехар вай нохчийн нанас, зудчо шен йоӀана, йишина дийр долу хьехар ду аьлла хета суна иза. Хьан хетарехь, и шен нанас шега аьлларг хьа а лаьцна, оцу некъа тӀехь чекхъяла гӀерташ ю аьлла хета суна иза. Ша иштта вай нохчийн дукха зударша лайна хӀуманаш дуй, иштта оцу некъа тӀехь йолчух тера ю иза. Иштта хета суна, суна иштта го. ХӀинца Джани тӀе хьежарна аьлла, хьахийна мичара ву ца хууш, бух боцуш, хьавалар доцуш, цхьа тамашийна вочу агӀор, и цхьа гичи вочу агӀор тӀеӀаткъам хуьлуш, цхьа турпалхо ву хьан цуьнан. И хӀун бахьана ду хьан, я хьан ваьлла юьрта ца хьан ю ахь цуьнан, я цуьнан да ца хьан ву, я цуьнан нах ца хьан ву ахь. Делахь и юьрта и таг охьатаӀо цо. ХӀун бахьана ду цуьнан иштта хилар? Вай хьуна тахана и эцера ву, и хӀокхера ву, и цӀе яккха ма вац, вай нохчашна, вай нохчашна юкъахь хьан хетарехь иштта стаг хир вара аьлла ца хета суна. Оцу юьртара ву аьлча, юьртахошна, нахана иштта цхьа вас хир елахь, даже цу тӀе тевжина иштта дац иза. Делахь цхьанхьара хьавала везаш ма варий и. Къаьсттина нохчи ву аьлла а дац иза. Делахь цхьанхьара хьавеана, иштта оцу юьрта варах висана, тӀаккха шен и юрт кӀелхьаръяккхархьама, воккха стаг цунна бохучунна тӀе а тевжий, иштта кхин хьавалар бух хӀара бу аьлла, къаьсттина тӀе ца тевжина, дан а ма дац, и цо чӀогӀа дукха зулам доккху, и цхьа тамашийна хиламаш тӀеӀаткъам бина, иштта. Юха, цундела цхьа иза нохчех хьаваьлла а хуьлийла а дац аьлла хета суна иза. Делахь иза и фамили ца яккхара а церан, иза а суна хааделла хӀума ду иза. Мичара ду юха а бохур дац. Цундела иштта. Говза тӀера зена хьуна. Суна и хьоьга хаттар дийр ду бохуш ма яра со. Цхьа жима санна, цхьанхьара хьан воху иза. ТӀевеана ву иза. ТӀевеана стаг ву-кх иза. Вай тӀаккха бан ма буй тӀебаьхкина, тӀебиссина ярташкахь иштта. Нах тайп-тайпана, цуьнан кхин бух теллина, и хьагайтина, бестина, иштта а доцуш, цхьанхьара хьавеана тӀаккха. Оцу юьртахь висина, юха а дийчи, оцу юьртах дӀатарбелла. Цо ойлара йоӀ юги, залаш хуьлий, иштта дӀабоьлхуш. Шайна, делахь тӀаьхье зуламе ю церан. И хьадоладалар бух тӀера дӀадоладелла долу иза, цигахь аса иштта билгалдаьккхира цара дика, безда шайн хьанал бехаш болу нах лоруш, нахана безаш болчу нахаца бен цара гергарло а ца тосу аьлла, иштта, зудабераш захало дарехь, иштта церан иштта ду аьлла, цара билгалдаьккхина ду. Юха цхьаммо элира соьга тӀаккха, иштта цара оцу дикачу нехан йоӀ бен югуш ца хилча, и марнана хӀунда хилла цуьнан иштта? Церан ма яц и марнана, аса йина цуьнан ойла. И хӀунда ю те аса ойла цуьнан? Цуьнан марнана муха хилла ма ца хаьа вайна. Юха оцу шен марнанас шена цхьа тӀеӀаткъам бича а бутт, шен сий доцуш хилча, и шегара цхьа даима бехк баьккхина иза, къиза цуьнца и хилча, и нус ша марнана хилча, ша иштта хила еза олий, ойла кхоллалуш, меттигаш яьккхина. Цхьа иштта хьанна хаьа и къона йолуш муха хилла аьлла, ас и дуьйцуш дац, и цуьнан марнана. Иштта цхьа дахаро шен ша диъанчу дуьнено цхьа Делахь цхьана меттехь еза елира суна. Оцу шен несана, оцу ша гӀоьртина йолуш йолчу несана тӀеялийна зуда а йолуш, и кӀант цуьнга харцо йийца ваьлча, эццахь дуьхьал йолу и шен бухарчу несана. Цуьнан эццахь цхьа жима дог хьосту цо цуьнан. Цуьнан адамал гучуйолу цигахь юха. Цхьа жима бен ца гойту ахь иза. Делахь эццахь тхан мел доьшуш долуш, тхан мел дог дохло. Хьажахь, тӀехӀоьттий-кх и цунна олий. Ца юьйци-кх цо цуьнга. Ша хьийзехь а, шен кӀанте ца хьийзайой-кх цо олий. Эццахь жима дегайовхо хуьлу-кх. ТӀаккха иза вайн даима и адам сий доцуш ду аьлла хетахь, и вайца къиза ду аьлла хетахь, цуьнца адамал юй гайтар. Оцу адама ша долу хӀума дика хила я ша долу хӀума вон хила йиш ма яц и. Кхетта-кх и цунах эццахь. Кхетта и цунах, цунах къа а хетта, иштта нисделла иза. ТӀаккха цхьа тамашийна хилам бу цигахь, вай хӀинца тӀам, и тӀом хьахаво ахь, ци хьалхара тӀом хьахаво, шолгӀа тӀом хьахаво. бакъдолуш и валуш веана иза, буса го-кх цунна и цӀе валуш, оцу чу кхоьссина, машен чу а кхоьссина, цӀий Ӏийрдуш оцу йисте Ӏуьйш волу шен цӀийнда машен чу а кхоьссина, и къиза цо дӀавахьар, юха цуьнга барт хаттар цо. Ша ара а йолий, и шен цӀийнда волчу дийнахь цхьаъ бен а ца хуьлу-кх иза. Мел экаме хӀума ду иза. Я тӀаьхье а ца хуьлу-кх цуьнан. ШолгӀа ялийначу кху доьзалхо а ца во цунна. Наха яхний, чу хиъна, вайн ойлара таксист дӀаяхний, цӀе а кхуллуш, оцу масех дийнахь нах Ӏачу юкъана, и шен зандакъа дӀавоьллина волу, и шен цӀийнда. Хьан ваха цо дӀаволла? Шен юьрта кешнашка дӀаволла хьан ваха цо? Иза а цуьнан хьан хетарехь, даима тешаме хилла йолу нохчийн зуда ю, сан нана, цуьнан амал хир ю иза. ХӀинца и санна долчо хӀокху шина тӀамах вай зударша лайнарг дуй, хилларг лайнарг, вай шен а хӀара тӀом гина а ю, тӀом лайна а ю, вай бӀаьргашца гина бу хӀара, вай арахь гина а дац, вай хӀокху чохь Ӏийна ду. Мел дукха хилла вайнехан зударий, иза декъий юкъе, кӀентий, цӀийндай, вежарий, уьш хьан а бохуш, уьш хьан а балош. Мел ваша вацахь, шен чоьхьара вацахь, дӀавига гӀоьртина жима стагана тӀе а хӀуттий, шен чоьхьара ву хӀара олий, кӀелхьарвоккхуш, оцо чӀогӀа карладаьккхина и массарна. Дела реза хуьлда хьуна, везан Дела. Иштта вайнехан нохчийн зудчун васт оцу селитица ахь гайтарна юххе яцахь а, книжка, роман хиллал хьакъ долуш яра и, Дала мукъалахь хӀокхунна хӀинца цхьа шолгӀа дакъа а цхьа хир дац те, цхьа дагахь долчу агӀор цхьа хилам хир бац те, кхин йолчеран а ма хуьлура аьлла, ца тесна а,